Bohongin umat lu. Tojo kagak punya otak apa? Tembus ke kakinya begini. Sampai berkelahi kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika, salam podcast Bangku RT Istimewa. Hehehe. Alhamdulillah ala kulli hal. Di sini juga ada pasukan Capung Jarum banyak, dari pasukan Capung Jarum Bombay juga banyak, ada Bang Beket, ada Bang Agan, ada Bang Bonbon, juga ada Bang Emin, juga di situ juga banyak pasukan Capung Jarum. Begitu. Hari ini kita kedatangan binatang tamu. Binatang, Bintang, bintang. bintang tamu. Tapi emang kita mah nggak mau dianggap bintang. Apa tuh? Kalau bisa mah apa kayak gitu, trelet dah. Oh iya, trelet. Jadi hari ini kita membicarakan pepesan kosong. Pepesan kosong daripada podcast pada kesempatan malam hari ini, begitu kiranya Bapak Baut. Apa Boleh, Pak. Apa kabarnya tapi? Alhamdulillah, Pak, kita sehat walafiat, keluarga juga udah sehat, amin, alhamdulillah. Bapak ada dia sehat, udah gesit dia. Gua kalau ke sono punya janji pasti bawain dodol be tuh. Iya, emang. Kalau ke rumah bapak lu. Ah. Tapi emang jarang ketemu, orang jarang di rumah lu yang ono sih. Jarang, soalnya kan kalau kita memang tinggal di rumah nenek. Iya, maksudnya di kamar imajinasi. Kamar imajinasi, benar-benar. Ini mah bebas, maksudnya lu nanya gua nanya lu, gitu. Oh, gitu. Iya. Oh, iya. Gitu. Boleh, Jadi boleh. Yang pertama kita, nih, masa sekolah kita nih, masa sekolah SD. Masa sekolah SD sampai SMA dah, gitu ya. Ah. Jajanan yang paling lu suka? Jajanan. Dari kalau zaman-zaman SD paling kalau kita mah mie, Pak. Mie-mie kayak mie, pecel. Karena kan dulu emang jajanan mah harga nggak kayak sekarang. Kalau jajanan tuh paling kita kayak mie jaipong. Mie jaipong. Hei! Mie jaipong yang gimana sih ya namanya? Mie jaipong lu tahu kan ya? Yang hijau. Iya, yang hijau. Ah, yang hijau, Pak. Kalau gua dulu cireng. Cireng cuman yang tengah-tengahnya ada oren tuh dia. Tahu gak lu? Cirengnya bundar, terus tengah-tengahnya ada orennya tuh. Cilong cireng MI namanya. Gua nyebut. Dalamnya tuh yang warna-warna itu telur, bukan? Bukan, jadi emang warnanya begitu. Waduh. Sekitar gope berapa biji? Kayaknya mah itu bukan zamannya saya itu, Pak. Ya kali. Gope 3 biji itu, Bang. Itu gope. Iya. Gope tiga biji tuh. Iya, dulu kan ditusuk tuh dia tuh. Cirengannya namanya cireng kuah, tiba pakai saus doang kan. Gua kalau beli ingat banget gope 3 biji. Begitu. Itu kesukaan gua itu. Lu kalau lu kesukaan lu berarti tadi Ya, jaipong, pecel. Mie jaipong ya sama pecel. Ah. Selain paling sama ini, Pak, kita es potong, Oh. kue laba-laba. Oh iya, kue laba-laba ada. Cuma kalau habis makan kue laba-laba kita kadang suka lihat-lihat dulu laba-labanya yang gimana. Iya. Kadang bukan laba-laba kali mah. Gonggo. Gonggo. Nah, di luar jajanan sekolahan, lu kalau dulu ada jam istirahat nggak sih zaman lu? Sekolah? Ada jam istirahat. Itu kalau istirahat nih, istirahat sekolah gitu ya. Nebak lu ngapain gitu istirahat? Kalau kita mah istirahat paling, Mbak, emang paling ya tongkrong-tongkrong Oh, gitu. gitu. Biasa. Kita mah nongkrong terus ya, karena suka ngobrol. Kalau misalkan emang waktunya panjang nih, kan kalau istirahat biasanya sejam. Sejam. Kadang 45 menit. Ya, kalau kita mah enggak pernah berkurang, paling kita lebihin kalau istirahat. Oh, sejam tok gitu. Nah, sejam bisa sejam 20. Iya. Nah, karena emang kita sekolahan deket sama rumah, biasanya kan begitu. Oh, yang di rumah nenek? Iya, enggak, deket rumah orang tua. Oh. Deket rumah orang tua. Di sana ada sekolahan juga? Ada. Oh. Yang konten kemarin yang kita deket puskesmas. Oh, iya, iya, Nah, iya. itu deket sekolah kita tuh. Oh. Sampingnya. SD. SMP, SMK. Oh, SMP, SMK. Soalnya saya SMP, SMK di situ-situ juga, Pak. Oh, enggak pindah. Enggak pindah. Kalau gue emang kalau zaman cerita sekolah, gue mah kan emang sampai kelas 5 SD doang. Gitu, enggak sampai. Oh, kita mah baru tahu ini, bener. Saya baru tahu. Kelas pura-pura gitu. Ngebohongin umat lu. Gua sampai kelas 5 SD doang tau. Gua berhenti udah nggak sekolah lagi. Udah gitu gua di pasar dagang kantong segala rupa gitu ya. Kalau gua jam sekolah istirahat, gua paling Jam berapa lama. tuh, Pak? Paling lama. Paling lama gua 45 menit. Lebih dari itu habis kita digebukin guru. Habis. Oh, diblendeng berarti ya? Iya, guru. diblendeng. Kalau gua istirahat biasanya main bola. Ah. Taruhan tuh. Oh iya, benar, main bola istirahat. Kalau zaman-zamannya main bola tuh paling SD, SMP. SD SMP. Ah. Ya gue SD tuh main bola. Taruhan dah tuh. Gope-gope. Satu tim misalnya ada 11 ya, gope kali 11. SD aja taruhan, Bapak. Iya, kita nggak boleh ini ya namanya emang bocah. Iya, namanya dulu. Iya, kan. iseng-isengan. Kadang-kadang taruhannya emang bukan duit. Nah, Kadang kalah beli es kan beli gue. Iya. es. Kadang kalah beli es. Entar nih misalnya yang menang tim gua, yang kalah ngambek dah tuh seminggu kita nggak nanya-nanyaan. Oh, didiemin. Iya, sama sesama tim nih. Padahal masih sekelas tuh. Iya masih sekelas. Buset. Kalau lu pernah nggak begitu? Kalau kita mah enggak, Mbak. Paling paling begini, Mbak. Kalau kita tuh zaman-zaman SD, siapa yang bisa main bola udah ngarepnya bagian dia. Oh iya, karena jago gitu. Jago. Iya. Kalau bisa mah semuanya ikut sama dia. Iya, akhirnya yang ono kagak ada yang temennya. Kagak ada temennya, jadi ninggalnya. Soalnya kan kita di kelas tuh ada dua orang yang bisa main bola. Saya, ada lagi yang paling bisa nih main bola waktu zaman SD. Karena alhamdulillah buat jadi ustad orangnya. Oh gitu. Nah, temen nih, dia bisa main bola. Jadi yang bisa sama yang bisa sweet nih. Oh gitu. Yang sisanya mah enggak. Sisanya belakangan dulu. Oh iya. Sisanya belakangan. Jadi yang bisa sama bisa nih kita nih sama teman kita nih sweet. Kita menang, dia kalah. Nah udah tuh yang kalah bagian kita. Oh iya. Iya. Jadi misalnya lu menang, terus ada satu lagi sweet dia menang, dia kalah. Kalau cuman kalau ke kita bocah rata-rata kebanyakan pada nyesel. Ngapa emang? Emang kita mah kalau gocet pelit, udah gocet Iya. udah satu pelit, kalau gocet bukan maju, mundur. Buset. Emang dulu kalau main bola nih, abang-abang jago gitu ya. Ayo be bola dibawa dewek. Iya, Akhirnya satu tim ribut. ribut. Padahal satu tim. Satu tim. Ya gue ngerasain dulu begitu. Apalagi mainnya emang kalah beli es gitu kan. Gara-gara lo tadi kagak bagi gua, Iya. pelit lo begitu. Lu emang kagak punya otak apa? Gua kan di samping kosong, nggak perlu kagak oper. Itu akhirnya satu tim ribut. Ada lagi juga yang lagu-lagunya kayak berasa kayak Yuga begitu. Emang kayak dulu- Bambang Pamungkas ya, ilah ilah. Iya emang dulu mah kan zamannya film Kapten Tsubasa tuh. Benar. Ya gua ngerasain, gua juga nih. Iya begitu. Jadi berasa sok gitu kalau di lapangan. Iya, jadi milih jagoan, gua Tsubasa, gua juga, gua Miss Gijun. Gua Jadi John. Kalau dia tukang ngejar janur. Kalau dia kiper umpamanya, gua Wakabayashi gitu. Wih, Wakabayashi. Bang, kalau Wakabayashi dia pakai pet play dia ya? Iya, pakai pet dulu. Emang dia mungkin tadiannya mah sebelum main bola dia ngoret dulu kan. Iya. Emang kebetulan petnya juga kita ingat banget tuh dia. Wah, Ngambil mikanya di pagar rumah Haji Nali. buset bego. Kagak puguh loh. Ngambil mika. Lalu ada apa? Mainan waktu kecil gitu. Sekarang- Justru kalau mainan ya, kalau kita berbicara mainan, kita emang hobi banget buat mainan, Mbak. Cuma nggak terlalu hobi buat mainin. Maksudnya lu bikin gitu, Bikin. kerajinan. Kerajinan. Oh. Soalnya kan saya kan dulu emang bocahnya hasta karya banget. Iya. Hasta karya banget dulu tuh. Nah, saya bikin misalnya kayak pertokan, saya bikin. Oh iya sama gua. Nah, kayak pertokan saya bikin 5. Udah jadi 5, bisa nggak mainin. Saya jual. Sama berarti. Iya. Gua juga begitu. Nah, pokoknya di mata saya mainan itu udah duit, Duit, bukan buat dimainin. bener. Nah. Kalau gue kan dulu begitu juga sama ceritanya. Dulu kan kalau beli peletokan bocah di sekolahan SD nih. Nah, benar. Kadang-kadang ada variasi tuh. Ya ada variasi, cuman suaranya nggak kencang bagus doang. Benar. Kalau bikinan gua bari kencang bari sakit. Oh, kalau kena. Iya, kalau kena kan iya. dulu perang-perangannya pakai gituan tuh. Kan dia mah pelurunya ada 2, Pak. Iya. Buah apa sih? Kayak model buah jali-jali. Iya. Terus kayak tekokak tuh. Iya, kertas. Sama kertas. Iya, kertas. Kalau kertas emang yang bocah jahil mah direndamnya pakai air cabe. Iya. Ya. Biar panas. Satu panas, kedua kena mata. Ah, lungse dah tuh mata. Nah, pokoknya mata hitam-hitamnya hilang gitu. Ya. Putih semua. Kalau permainan dari bambu itu kan dari bambu ya. Selain peletokan ada juga beledugan. Kalau di sini nyebutnya beledugan. Beledugan yang Kalau di sana? Dari bambu petung. Iya. Sama. Sama di sana Depok beledugan. Itu paling kagak pernah enggak gue bikin setiap menjelang bulan puasa. Oh, bikinnya bulan puasa doang. Iya, bulan puasa doang, menjelang bulan puasa 3 hari nih. Sampai lebaran enggak? Iya kagak, maksudnya dimaininnya bulan puasa doang, lebaran mah Oh. ora dimainin gitu. Tapi di sana suka ada musim-musim gitu kan. Kalau gituan kita belum tuh, belum di sono. Belum buat juga belum pernah. Oh, begitu. Paling ngelihat kayak dari TV gitu. Oh, gitu, musim-musim kayak musim layangan ini masih cerita tentang Layangan. Iya, kayak Ah. masih cerita tentang permainan bocah zaman dulu. Kalau sekarang kan emang udah beda, maksudnya Beda banget jauh. Gue cerita begini ngenang masa lampau Benar. permainan kita. Masalah apa? Masa lampau kita nih. Iya, masa lampau kita. Kalau layangan tersendiri ada kisah-kisah di permainan layangan nggak lo nih? Wah, banyak sih, Pak. Dan banyak banget, mulai dari itu kalau layangan tuh kita paling kecotnya kalau lagi layangan putus. Nah, Layangan putus. Tuh, kita kecot tuh. Layangan putus ini yang nih apa The My Dream. My Dream. Apa sih yang kemarin? My Adventure. Ah, It's It's My Dream. Benar, Iya, benar. film layangan putus. Nah, kalau layangan putus tuh udah layangan putus, kita udah dapet nih, kita yang megang nih. Ya. Yang lain tahu nih kita yang megang. Berarti kan kita yang punya layangannya. Ah, ada baik kan kagak mau ngalah. Gue megang benangnya. Gue udah megang benangnya duluan, kata dia begitu. Dah, layangannya gua, ya berarti lu benangnya. Iya. Gua layangannya kagak mau ngalah kan? Iya. Ninggangnya udah ditojos, dan kita layangan robek, Sampai berkelahi. Sampai berkelahi kita. Nah, yang paling ngeselin lagi kalau kita mah pribadi, kalau misalkan kita main layangan nih, lagi main layangan, itu tarik kamar manteng tuh, tarik kamar manteng, lagi enak-enaknya nih, kita ulur, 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 di besi, di kalengnya ora keiket. Iya, gentingan. Gentingan. Udah kita celeng tuh kalang kabut. Kalau gua nggak pernah sih, kalau sampai begitu pisan mah, itu mah namanya the daglog, iya. Iya, kadang-kadang kan ada yang di kalengnya diikat, ada yang kagak. Iya. Makanya tolong nih buat tukang benang, kalau bisa kalengnya diikat, Bang, begitu. Iya. Jadi orang kagak gentingan, Bang. Buset, Aduh. mana kita belinya bari susah payah dulu mah. Kudu disuruh emak dulu beli minyak, dapat duit, gua beli layangan. Terus beli benang cap semut, segala Kobra. Kobra, Aduh, cap iya. silet, buto ijo. Wah, macem-macem dah. Kadang-kadang kalau kurang tajam kita jemur. Iya. Iya. Ada juga yang emang pakai getah karet terus disesetin ke beling. Benar. Jadi belingnya dialusin tuh. Ada juga yang kalau biasanya kalau buat dimainin plastik, plastik kita ikat di benang. Oh, sampai ke atas. Sampai ke atas. Iya. Ntar tiba-tiba plastiknya lepas dewek nih. Iya. Dinginin seter dari atas begitu ya. Nah. Gua paling ngeselin dulu kalau main layangan, ini nggak ada angin nih. Hah? Otomatis kan layangan ngendoy ke bawah. Iya, singit tuh, singit. Iya, dia ngendoy ke bawah. Ah. Kalau singit mah ora dah. Oh iya, turun ke Kalau bawah. nggak ada angin kan dia udah pasti benangnya ngendoy ke bawah tuh. Sat. Bocah kampung seberang. Oh. Set, bandring. Bandring. Buset, di bandring gua. Lah, panjang pisan. Habis Emang kita, paling ngeselin itu, Iya. paling ngeselin. Habis kita nyamperin ke kampung seberang, ya perkara layangan. Buset, sekampung pada berantem. Layangan. Layangan udah. Banyak emang perkara layangan. Jangan kan itu, Pak. Ini masalah film aja ini. Banyak yang berantem ini. Oh, begitu. Ya, pada berelek air matanya. Oh, Ah. terusnya lagi Kalau ente ngalamin pernah lagi main layangan, serunya ngadu nih, ngadu layangan. Ngadu layangan. Di paling kita cuman beda rumah kalau nggak beda pagar, cuma main groh-grohan nih. Oh, jadi mainnya deketan. Main deketan. Iya. Eh, main ulur, ulur, ulur. Jadi main teriak-teriakan dong, main teriak-teriakan. Lu jangan jangan dari bawah lo. Pokoknya kita jadi ngoceh bae tuh. Ninggangnya ngadu kagak, ngoceh bae maghrib. Pernah main sampingan, cuman di lapangan, gak di rumah gue tuh. Iya, itu ujung-ujungnya berantem-berantem juga emang namanya. Sampai ada orang kampung sebelah. Orang kampung sebelah emang dia mah raja layangan, biang layangannya. Oh, dia nih bocahnya. Iya, kalau udah layangan putus sampai Jogja juga diuber. Ada, Pak. Ada, Iya, ada. Sampai Jogja. Bari bobo galah tuh, buset tuh galah panjangnya. Sesutet ya. Sesutet. Wah. Nah, kisah tragis di Terminal Bojong. Oh. Pas di perebutan rame-rame, dia lompat dari atas. Apa sih? Dari atas kayak dakan gitu. Ah, Iya. rumah. Iya, kayak dakan gitu Oh. pokoknya. Pas dia lompat, cet, itu ada kalau bekas pondasi apa sih itu? Kayak ceker ayam. Ya, ceker ayam. Itu besinya masih banget. Astagfirullah. Buat ini kemarin. Tembus ke kakinya sampai sini. Buset, rame sekelurahan langsung. Gara-gara dia tembus tuh. Iya, maksudnya perebut layangan. Layangan ke bawah dia lompat, kagak tahunya ada behel. Nembus sampai mari. Terus buset, darah ngocor. Emang kita kalau namanya berebut layangan nggak mikirin, wah, nggak mikirin apa-apa, Mbak, bener. Banyak ada juga yang ketabrak mobil. Banyak. Ada juga yang emang sampai meninggal juga ada. Ada. Kalau di kampungan saya tuh kebanyakan orang pengendara motor, Mbak. Apa? Pengendara motor tuh pada kesianan, maksudnya kalau lagi bisa main layangan ya, atau ada aja nih kalau lagi musim layangan, nih kalau misalkan babak lewat jalanan tiba-tiba ada motor berhenti satu orang, iya jangan aneh, dia lagi nganuin apa benang di ban. Iya. Itu mah kisah kita kalau lagi naik sepeda. Iya, sepeda, motor. Iya, sepeda, jari-jari kita penuh, buset. Pada gelibet di motor, pada di lantai. ngumpet di motor. Nah, sekarang, nah setelah layangan ada lagi permainan yang pasti nggak pernah orang nggak mainin. Pasti dimainin. Banyak, Pak, banyak. Kleci. Pernah lu main kleci? Kleci. Nah. Kebetulan kita bawa itu tuh. Ini kan dia mukanya apa palanya mirip kleci kabel. Mana? Itu. Ini ada loh kisah-kisah main kleci. Wah, banyak, Mbak. Kalau kleci itu Di sana mainannya apa biasanya? Di sini kan ada Apollo, ada stick, Wah. poces, poces. Poces, polo sama sih, Mbak. Sama. Sama. Lu yang mana yang lu resep? Kalau saya resep polo. Apollo. Polo, Apollo. Apollo. Karena dia kan emang kerucut, terus ya kalau yang bundar apa sih? Poces. Iya, poces. Poces juga Poces sama. juga. Cuman bundar dia, enggak. Cuman kalau polo kan kita udah target kita uncernya nih. Iya, pala. Palanya. Kena pala habis semua. Habis semua rata, kita menang dah. Soalnya kalau kita di sono di kampungan kita ini Pasir Putih, kalau kleci hampir semua kalangan main, Mbak. Iya. Aki-aki, anak muda, bapak-bapak main semua. Iya, sama. Ada yang bener-bener sentilannya sentilan api itu. Oh, ada. kencang Namanya siapa men? Bang Tegot ya. Dia sekali nyelontik nih, Mbak nih. Gompal. Gompal pecah. Pecah. Asli beneran baru bang. Di sini juga ada. Ini namanya Bang Jajat. Almarhum. Bukan Jajat sih. Bukan Jajat Topik. Bukan Jajat Topik si Piko. Teman kita main ML. Ah, itu dia belum datang ya? Belum dia. Ada tuh. Tapi terus kisah-kisah curang di kleci nih. Mungkin dari gua dulu. Dulu gua main kleci nggak mau main jago. Pasti gua mainnya sama bocah-bocah nih. Gua begoin. Oh, Ya. dikalah-kalahin. Iya, dikalah-kalahin. Maksudnya gua bego-begoin bocah-bocah yang kecil. Iya. Udah dapat sepeles, tet, gua jual, tet, main lagi sama dia. Gua jual. Kalau main sama yang gede, dikatain sama yang gede tuh, ah lu berani sama bocah kecil lo. Sama yang sini dong, sama yang dewasaan main mah. Ngelecehin bocah kecil main lo. Ayo main, gua main. Kata yang gedean tuh. Iya. Oh. Ayo main, gua main. Paling gua bawa kleci 10 biji. Udah kalah ya udah. Kalau Berarti zaman-zamannya Babah nih, Iya. waktu Babah lagi ngalang-ngalahin bocah, banyak bocah kecil yang pada nangis tuh. Ada juga. Iya. Ada juga emang ngerit sama emaknya minta beli kleci lagi gitu. Sejengkal ya. Iya, itu kita bohongin. Kita kalah-kalahin, kita geser-geser, geser-geser. Kaki kita gini tuh. Lu setik tuh, mati. Iya, setik. Kan kalau setik kan mati itu dia tuh. Iya. Nggak main lagi. Lu ada apa-apa? Kalau kita mah, Mbak, paling kleci ya emang resep ya, semuanya, semua kalangan main. Bahkan kalau misalkan di lapangan gede dan itu spesial gede banget, di sini main polo, di sono bukan main polo, main poces. Iya, beda-beda ada tuh, beda-beda. Ada bener-bener ada di sono lapangan porok, ya emang di situ lapangan tapi mainannya apaan, Bay? Ada yang main layangan di pojokan, ada yang main gambaran, ada yang main potong roti, ilah. Wah, iya. Banyak lah. Seru buat itu. Nah, tapi namanya permainan tuh dulu pasti ada satu orang yang bener-bener jago dan di rumahnya banyak banget tuh. Kayak model layangan. Di kampungan kita ada satu orang yang dia mah bukan mainin doang. Tugas dia mah udah nungguin layang putus. Makanya kita pas buka dikasih tahu nih sama dia nih, "Un, ngapa Emban?" Namanya si Emban ya. Oh iya. Namanya si Emban. Pelit banget namanya Emban. Namanya si Emban. Wah, dia ini, Pak. Sekarang alhamdulillah dia setiap Jumat dia yang ajan. Oh gitu. Yang ajan setiap Jumatan. Nah, dia ngomong sama kita nih, "Un, lu kalau beli layangan di sana berapa?" "Gope. Satu." "Iya. Sama gobe noh." Dia ngomong gitu. "Sama gobe. Lah ada emang lu?" "Ada gua noh. Gope dua sama lu dah." Pas kita lihat gua nih, satu layangannya udah ditali kamain. Iya, emang layangan boleh ngerokok. Heeh. Pas kita buka nih pintu belakang, Mbak, nih. Demi Allah, Mbak, kita nggak bohong. Baru kita ngeliat itu isinya dapur layangan semua. Layangan semua, asli. Ada PA itu orang pengalap layangan bener. Gua berburu layangan nggak segitu-gitu amat. Dapat 5 gua udah cukup buat main besok. Nah, cerita cerita lucunya lagi masih ada nih, Mbak, nih kita di layangan. Jadi berebut layangan kita, layangan belum, jatuhnya di tengah-tengah empang nih. Cuma empangnya habis dibedah. Jadi lumpur doang nih. Iya, asap dah. Nah, ya kan kita orang peduli ya. Orang peduli mau lumpur, mau api, mau beling. Iya, kalau yang namanya layangan mah. Gua turun nih, udah rame nih, turun. Wah, ngejar, jeblok-jeblokan nih di lumpur. Layangan belum jatuh ke lumpur. Set, masih ini dah, ya masih ngambang-ngambang. Iya, ngambang. Kita nyokok, kita nyokok, kita nyokok. Ada yang ngambil bendangnya duluan, ada yang ngambil layangan karena emang itu layangannya layangan bagus. Kita ambil layangannya nih, seret. Udah dapat kita, Mbak, nih. Temen kita langsung ngebebrek lagi tuh layangan. Nah, lucunya kita berantem nih, Mbak, nih ceritanya. Berantem. Nah, dipisahin tuh sama temen kita. Dipisahin sama dia. Nah, akhirnya bukan kita yang berantem. Temen kita yang berantem nih. Pas kita lihat, Pak, baru pertama kali gua ngeliat kayak di film Boboho. Kayak di film Boboho. Jadi palanya nggak ada, Pak. Itu bocah. Jadi cosplay gabus. Jadi berantemnya di kobangan gitu. Di kobangan, tapi badan doang sama tangan, Mbak, yang kelihatan. Palanya udah mendem. Oh, jadi palanya di bawah. Iya, pokoknya pas dia apa? Dangak gitu, keluar dari lumpur kayak si Mamung bisa. Kayak Udin Mamung pisan ya. Iya. Aduh. Itu kisah di layangan emang paling banyak di layangan. Karena layangan sama kayak keleci, tua muda pada main. Makin kemari selesai musim-musim daripada layangan, gundu dan macam-macam dan lain sebagainya. Lu ngapa main begini aja? Kagak, kita mau cerita lagi atau nih ya? Apaan? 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 Kita cerita lagi atau masih di layangan. Iya. Ini demi Allah kita nggak Berarti bohong. ini judulnya buka kisah layangan putus. Layangan putus, ya. Jadi kita dulu kan emang sebelum tinggal di rumah Bomba ini, kita tinggal di Jembatan Serong. Kita ada layangan putus nih, Pak, nih, layangan putus. Nah, putus kita ngudak tuh, ingat banget kita berempat orang nih, berempat. Nah, kebetulan tuh layangan masuk ke dalam rumah polisi. Iya. Masuk ke dalam nih rumah polisi nih. Nah, rumah polisinya emang digerbangin. Digerbangin, gerbangnya enggak, gerbangnya nggak digembok. Tapi pagernya itu sedada, Pak. Sedada. Sedada orang gede. Layangan masuk ke dalam rumah. Kita udah nggak mikirin, Pak, udah nggak mikirin pagar pintu masuk. Kita udah mau naik B nih. Pas kita naik, Mbak, nih, kita udah ancang-ancang, Mbak. Udah lari, wah, gue bisa naik nih, gue bisa naik nih. Pas kita naik, kita lompat, kita tegrep gini naik apa tembok atasnya nih. Itu tembok orangnya lagi ngaci di belakang, Mbak. Asli kalau bohong. Iya. Belum jadi. Lah, orang lagi ngaci, tembok belum jadi. Pokoknya rumah kita tuh kita disamperin sama polisi tuh. Bapak kita akhirnya yang kena, yang tanggung jawab. Bisa sambar geledek. Padahal mah itu tembok masih basah. Iya, kita tuh main taek-taek. Geblek lu. Aduh, aduh. Gua suruh berlayangan gua nggak segitu-gitu amat. Karena emang kalau kita pribadi kalau ngincer apa kalau berebut layangan emang bener-bener sama sekali nggak mikirin apa-apa udah. Intinya udah, Gue dapat, gue dapat, gue dapat, gue dapat. Iya, Gitu, udah. Makanya banyak yang kecelakaan begitu, bocah-bocah. Gitu, ada yang emang lari kagak tengok kiri kanan, ketabrak angkot, jeder, kakinya patah. Terus ada juga yang di gang dodong Uber ngeliatin di atas dia Uber keluar kereta lewat, jeder, mati liwat bocah 14 tahun. Siapa? Ini si Aden. Aden apa adenya? Aden, si Aden. Kalau Aden mah kan bukan pantaran gua. Si Aden rebut layang lagi nih, Pak, nih. Rebut layang nyebrang nih, Pak, nih. Kok hantem motor sadada itu tuh di depan biji mata kita nih, kok hantem motor. Duar, Pak. Mental, Pak, nih, mental. Tapi kita adanya jatuhnya kagak cepet. Iya, Tuh bocah ya. Kayak slow mo ya. Iya. Emang badannya gering, bener-bener gering gitu. Jadi kayak gitu tuh. Jadi kayak layangan. Asli gue itu. Aduh. Bujuk ya, banyak banget kisah di layangan. Selesai daripada layangan, kembalikan ke tahun 2000 tuh. Oh iya, ini Boleh, waktu- boleh. Oh iya, ini juga ada kopi Samber Nyawa, minum baik. Kenapa dinamakan Samber Nyawa? Bukan endorse ini mah, bikinan gua, namanya kopi Samber Nyawa. Samber Nyawa apa tuh? Jadi kalau lu minum itu nyawa lu kayak disamber-samber. Kayak ada yang nyamber-nyamber. Iya, kayak ada yang nyamber-nyamber, cobain beda. Gue juga keenakan ngobrol jadi lupa ngopi sama nyiwak. Kembali daripada permainan itu kan permainan tradisional nih, Bang. Iya. Ya. Kayak layangan sampai gundu kleci, terusnya peletokan, terusnya beledugan, tetek bengek, terusnya dampu, terusnya kak main karet, terusnya macam-macam dah permainan tradisional. Kembali ke tahun 2000. Tahun 2000 tuh udah masuk tahun milenium kali ya. Itu kan udah Tuyul itu. Iya emang kan tahun 2000 tuh. Itu apaan dulu ya dulu permainan? Tembak-tembakan. Pernah ada yang beli tembakan kalau habis dapat duit lebaran, lu dapat Wah, iya. THR, terus lu ke warung. Pengalaman kita banyak Ini. di tembakan. Nah. Kalau pengalaman saya nih. Ya. Mbak, ini bisa gak nih kaca di depan kita pindahin? Emang apa? Ngeri medokin saya. Iya. Ini kaca di kamar emang. Ya, jadi emang lu sedikit kayak cupang bagan. Coba ditembakan gimana? Gue juga ada kisah. Tapi lu dulu coba. Kalau kita dulu zaman-zaman tembakan emang masih ekonomi itu kita masih kurang. Iya. Kita tuh dulu pengen beli tembakan, nggak bisa, nggak punya duit, Nggak punya duit. nggak punya duit. Akhirnya kita mungutin peluru, Oh, gitu. mungutin pelor nih. Iya. Pelornya kita pungutin, yang warna merah, warna kuning, atau warna hijau, kita pungutin, kita pungutin, pungutin. Kita kagak bisa nembak, emang kagak punya tembakannya. Iya. Akhirnya kita masukin ke hidung, Mbak. Bisa. Ini mah gua bener demi apapun ini, kisah nyata ini. Nah, nyokap gua saksinya noh, orang tua gua. Gua masukin ke hidung, Mbak, nih, gua masukin ke hidung. Jadi ada bocah lewat, gua gituin. Ada bocah, gua gituin. Asli ini mah. Nah, ada suatu kejadian pas gua masukin, ini gua tekan tapi gua masih gua narik nafas. Wah, bener-bener ini mungkin nggak bohong. Masuk, Mbak. Iya. Masuk, masuk hidung apa? Tuh pelor ke hidung gua, masuk. Nah, akhirnya kita berobat nih, berobat. Berobat, sebujuk-bujuk kita baru mantri apa sih namanya ya? Kita lupa. Wah, hebat pisan dah dia. Iya. Kita masih cebres pisan, Mbak, Iya. ingusan kita. Iya. Emang lagi pilek. Dateng nih mantri. Mantri, kata orang tua kita. Ngapa ini si Murpi? Ini peluru dimasuk-masukin ke inian, ke hidung. Ah, gimana sih lo punya anak? Oh, bukan beliin tembakan, kata dia begitu. Akhirnya bener-bener nyata itu gua. Hidung gua disedot. Hidung gua disedot. Kayak ini, Pak, kita denger kayak orang apa? Nganin ciput. Gitu. Cuma sekali-sekali doang, Kep. Udah. Itu mantri, ya Allah, semau-maunya gitu ya. Ya kan kalau kita inget mantri dulu, Mbak. Iya, Yang penting mah bocah sehat. Iya, bocah sehat. Enggak ngomongin duit dulu ya. Yang penting orang sehat dulu dah. Benar. Iya, benar. Kita dua kali tuh, dua kali. Pertama di hidung, kedua di kuping. Di kuping. Kemasukan di kuping. Asli ini mah orang bohong, Bah. Hah? Nyata itu mah. Bener-bener. Gila. Gua juga pernah. Kalau Bapak mungkin ada kisah? Ya kalau gua mah ya itu. Paling gua beli Anak-anak nih kalau beli tembakan pasti habis lebaran gitu, habis dapat duit dari THR nih keliling kampung apa ke rumah saudara kan dapat persenan tuh habis lebaran. Ah. Baru berangkat ke stasiun beli tembakan yang shotgun yang macem-macem. Oh ya. Nih bocah nih, misalnya gua ada 7 orang, udah pada punya nih semua. Jalan keliling kampung. Wah, gangster. Iya, perang mau punya sono. Dia dibantai kampungan gua tuh. Dia mah orang-orang BTN. Maksudnya orang-orang BTN tahu sih? Tahu. Iya, orang-orang di kampung kita, perumahan. ya di kampung kita ada BTN. Iya. Cuma dia bukan perumahan. Apa? Ya emang namanya BTN. Oh, iya. Bocahnya mah sama bucin-bucin juga. Bocahnya sama B butik-butik iya. Iya orang perumahan gitu, orang-orang punya dah. Dia mau tembakannya mahal-mahal, cakep. Kita di sono, dia di sini, kita di sono, gua nyelebut, buset sakit Iya. banget, pating bletet. Kalau kita yang ya ada yang segini yang paling dulu gua inget banget 7.500 harganya. Enggak sakit pisan dulu dari sini ke situ gua enggak sakit. Enggak nyampe. Iya. Nyampe juga. Buset gua digusur sampai kampung sampai sini. Bola tunggang langgang ke pasar. Jeder jeder jeder. Udah deh, selesai. Tembakan tuh, kisah gua di tembakan. Tembakan. Gitu. Makin kemari lagi, saya Ini apa? Nah, bukan lari ke tembakan, main di sini yang sedotan tuh. Yang sedotan. Yang sedotan dikatasin. Pakai karet, ujungnya pakai lidi kan. Ya, pakai lidi. Oh, yang digituin. Nah, Cetek. nah, itu kita ada pengalaman tuh di situ. Itu termasuk permainan tradisional tuh. Itu termasuk ya. Tamiya, Tamiya. Nah, Tamiya juga. Nah, kalau itu kita pengalamannya dulu, kalau kita tuh bocahnya emang satu teradahan, dua emang dari kecil bikin onar. Iya. Jadi ada sekolahan deket rumah nenek. Iya. Ya, saban hari kan emang banyak banget kayak bocah pulang sekolah. Iya. Nah, berangkat sekolah. Nah, waktu itu kita kelas 6 SD kalau nggak salah. Nah, jadi ada segerombolan bocah wadon lagi lewat nih pulang sekolah. Ya kita bete nih. Kita bikin itu. Kita tibang bohong-bohongin doang, Mbak. Tibang bohong-bohongin doang. Hah? Mau tembak lo. Tembak nih, tembak nih. Kita bocah itu. Terus saya kata tuh cewek, dia SMK tuh. Kita inget banget pakai putih abu-abu. Kalau nggak salah kelas 1 SMK tuh. Kita takut-takutin, Mbak. Hah? Tembak lo, tembak lo. Tembak lo. Jadi kayak bocah geblek kita. Terus bocah wadon berempat-empat, ah jangan, jangan, jangan gitu-gitu kan. Nah, tak anu, Mbak. Kita lagi tembak lo, tembak lo, tembak lo. Ininya kelepas sama kita. Di depan biji mata kita, Mbak. Itu dia kena jidatnya, pingsan. Pingsan, langsung pingsan, langsung pingsan jatuh. Berarti lu mah nggak di konten, nggak di asli, gila. Berarti di konten gila, di aslinya gua gila. Lah sebleng lu mah. Yang kembali itu yang Bang Bonbon bilang, kita masuk ke tahun 2000 kan, tahun milenium di Tamiya tuh. Tamiya. Gua beli dinamo 4 WD, terusnya ngerakit Tamiya sampai buset deh, sampai habis-habisan dah. Benar. Soalnya kan di zaman Tamiya udah agak ke mobil-mobilan tuh. Iya. Gua sampai habis 75.000 kan gede banget gua. Dulu mah, Iya. iya. Balapannya di Toko Terang di Bogor. Gitu Oh, kan. langsung di sirkuitnya tuh. Iya, di sirkuit. Perasaan gua di kampung gua udah kagak ada yang ngalahin nih. Tamiya gua gitu kan. Buset pas gua bawa ke toko Seterang. Buset kayak ciput di sono. Di sono mah kagak kelihatan. Mobil Tamiya orang-orang kagak kelihatan jalannya, suang, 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 suang. Iya, bunyinya sebuah soang, udah bukan bebek lagi. Buset, gua malu muka gua baru merah tuh, gag, lagi. Gua pulang. Buset gila. Tapi berangkatnya mah udah yakin bisa tuh. Buset dada gua sampai maju, Oh, sampai oh. menila. Kayak menila ya. Tapi tai kayak menila. Hah? Tai ya? Wah, kalau tai mah kayak inian meri. Meri. Zaman-zaman Tamiya, iya benar. Baterai gua jemur, baterai. Apalagi kalau kita ngerakit-ngerakit dinamonya, Dinamo. kita pisah-pisahin. Dikilik. Dikilik. Lu baterai apa lu? Baterai ini gua beli di warung Batak. Ya, gua mah batu casan gua mah. Iya, dulu mah, Iya, batu yang dicas. Ada. Batu casan gua mah, buset ini mah lebih kencang. Emang ya? Iya. Gua jual apa be di rumah gua bandak gua jual. Gua beli batu casan, das, sampai casan sampai tetek bengek kubahnya, apa bannya gua. Buset nyampe toko terang kayak ciput. Sia-sia. Bego Aduh. banget. Nah, terus ya emang dari Tamiya kita ngerasain juga zamannya apa? Grass Tas gear. gear, tas gear. Tas gear. Tas gear. Dulu mah Kita nggak mampu beli mainannya, kita bikin dari kertas. Iya, kertas ada, kertas. Iya. Kertas Kita mau kudu kuat ampegan emang. Iya. Kita, Main tiup. kuat-kuatan angin. Oh, angin. Iya, dah. Di meja sekolahan main. Main sekolahan. Siapa yang terbalik kalah. Terus sepatah itu dulu. Iya, kacau. Beyblade, Beyblade. Beyblade, Beyblade ada juga. Nah, gua kisah di Beyblade, penggorengan nenek gua bolong. Demi Allah. Kan emang main di penggorengan. Iya. Main di penggorengan. Dia mah emang ada wadah yang Iya. gitu. Buset deh, udah bocah dulu kan kalau udah ngeliat TV langsung niru baik. Benar. Ambil penggorengan, itu bocah udah banyak 3 kelurahan. Iya, maksudnya banyak. Siapa yang menang adu sama dia lagi. Udah gitu. Go shoot. Iya kan emang go shoot. Iya. Ngomong, Pentang-pentang, ah kalah tuh punya lo. Udah. Kan ada yang beli ituan ya, baganannya tuh. Iya tuh besinya. Iya, besinya. Ada yang kalau diaduk dia mecik keluar api. Wah, resep banget tuh kalau keluar Iya. api tuh. Nih naga gua keluar nih dikit lagi. Iya, benar, Naga gua keluar. benar. Buset. Dalam hati kita nih udah gede sekarang. Lu tarik sampai sekencang inian juga parutan kelapa sampai mampus naganya mau keluar. Nggak bakal. Iya. Buset sampai begitu tuh di Beyblade ya. Luar biasa itu. Jadi kita cerita pada hari ini ya, dari permainan tradisional sampai permainan internasional. Benar. Biasa mantan. Kamu udah makan tiang belum? Iya. Saban hari kita mengutin aqua. Iya.